Creo que hablo por todos al decir que el universo es un lugar increíble. Es inquietante pensar o saber que somos menos que nada ante la inmensidad del espacio o de estos cuerpos colosales. Saber que a veces estamos en un juego del azar otorgado por el vacío. Pensar que algún cometa del tamaño del imponente Monte Everest, en algún lugar de la vasta infinidad del espacio, tiene una fecha y un nombre escrito que dice Planeta Tierra. Y pensar que no necesitas estar tan lejos, y ni siquiera moverte de la comodidad de tu habitación o la sala de tu hogar para estar a la merced o a la rabieta del caprichoso universo. Bien dice esta frase del ingeniero aeroespacial Edward Murphy: si algo puede salir mal, saldrá mal. Hace pocos días de la fecha de subido este video, se captó algo terroríficamente interesante cerca de la corona solar. Les presento la sonda Parker, uno de los logros más grandes de la humanidad y la responsable de este hallazgo. Lanzada en agosto de 2018 con el propósito de estudiar y monitorear la corona solar exterior y el comportamiento del mismo, acercándose con una increíble velocidad punta aproximada de 690,000 kilómetros por hora, haciendo el honor orgullosamente ganado de ser el objeto más rápido creado por el hombre. Se acercó lo suficiente al Sol, tanto que captó y codificó el sonido que emitía a base de ondas electromagnéticas, y el resultado fue este. El sonido es tal como si se tratara de una criatura que deambula por el vacío, y si hipotéticamente así fuera el caso, no se escucha amigable. La sonda Parker se acercó al Sol aún más allá que la órbita de Mercurio. Sí, para hacer una escala imaginaria, este es Mercurio, y así de cerca está el Sol. Bueno, tomando en cuenta esta escala que estoy dando de ejemplo, porque es un ejemplo, aquí está la sonda Parker, a un poco menos de 6.5 millones de kilómetros de cerca del Sol. Es increíble lo que se puede descubrir más allá de este geoide. Lo que acabas de escuchar es muy parecido con los planetas vecinos que tenemos en el sistema solar. Es muy parecido con el sonido que tiene nuestra estrella madre, captados por las ondas Voyager, New Horizons, entre otras. Solo imagina, si el sonido no necesariamente se moviera a través del aire, agua, etc., tal vez podríamos escucharlos desde la comodidad de tu casa. Y combinados todos juntos con el imponente sonido de nuestra estrella madre, así sería nuestro día a día tranquilamente. Solamente hablando de una situación hipotética, creo que hablo por todos nuevamente
al decir que estamos muy bien, tal y como estamos. El terror, recuérdenlo, no siempre es lo paranormal. La realidad siempre supera con creces a la ficción. Si te gustó el video, me apoyarías mucho con un like y un compartir para seguir trayendo contenido como este. Y muchas gracias por estar apoyando mi contenido y hasta el próximo metraje.